Babo Kračunidze, co mi Ježiško prinieše pod stromček? Ta pí. No najci nepovím britko, neujdujme. Babo, ta dzekujem ci za šumný darček pod stromček. Ta aj ja si dzekujem dzedu. Toho roku bol bars bohatý Ježiško. Babo, ta co ty sluchaš na tým tvojim mobilu? Ta ja umíram za Bokijom, ta ja len jeho slucham. A ty koho sluchaš, dzedu? Tá, Vanesu Horakovú. Ja za ňu umíram. Ja ti dám Vanesu Horakovú, ty gorov starý, bo ti už horí horak medzi nohami. Babo, a ty? Však ty šelakomiš na Bokia.